مرحبا بكم في اون نوفيل فيديو سور ما شين. جيسبر تكونوا كاملين مزيانين. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم في لا ديرني فيديو، وان شاء الله كنوعدكم دائما بالجديد، مواضيع جديده واستفاده جديده. دونك في هاد لا فيديو دوجوردي غادي تخصنا على لو شونجمون دادريس ولا لو شونجمون دو سيتوياسيون في واحد لو سيت اون لين اللي هو administrationetrangerenfrance.gouv.fr. بالنسبه لي ديبارتمون اللي عندهم لو شونجمون اون لين، دونك اي واحد كيبدل لو لوجمون ديالو الا وخصو يدير ان changement d'adresse surtout بالنسبه للناس اللي عندهم لو ريكوبمون فاميليال. دونك خصهم ضروري هاد الشونجمون هذا، حيت في لي دوكيمون فاش كيشوفوا لو تيتغ دو سيجور الا ما لقاوش لا ميم ادريس بيان سور ما بين لو تيتغ دو سيجور و لو لوجمون كيطلبوها منكم. دونك بور ايفيتي هاد لو بروبليم هذا، من الاحسن انكم ديروا لو شونجمون من الاول. وهاد لا فيديو غادي نشرح لكم كي غادي ديروا لو شونجمون دادريس، لي زيتاب لي غادي تدوزو منهم، و بيان سور لو فورمولير كي غادي ديروا تعمروه. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه ان شاء الله معايا في هاد لا فيديو. نيزيتي با انكم تخليو لي اون كومونتير لي كيسيون ديالكم، لي بلوكاج ديالكم في لادريس ميل غادي تلقاوها في لا بار دانفو. وما تنساوش بلي حطيت لا فيديو دي زامبو، دونك كاين دو فيديو غادي تلقاوهم قبل هاد لا فيديو هادي اللي غادي تحط. ونيزيتي با انكم تخليو لي سوجي اللي باغيين نهضروا عليهم في لي كومونتير، والفقره نتاع الكيستيون ريبونس حتى هي ما نسيتكمش فيها، غادي نحط لكم هاد الشهر هذا بزاف ديال هاد لي فيديو هادو. ونيزيتي با تخليونا اون كومونتير لي كيستيون ديالكم كاملين، تبارطاجيو معنا فوز اكسبيريونس. دونك كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وخليكم معايا في هاد لا فيديو باش نكتشفوا شنو كيكون في لو شونجمون دادريس. اول حاجه غادي نتعرفوا عليها في هذا لا فيديو هو لو سيت اللي كيمكن لكم تغولوا بيان سور لا دوموند ديالكم دو تيتغ دو سيجور، تفاليدو بيان سور فوتغ فيزا، ولا دوموندو ان بروميير تيتغ سون نيميرو اترونجي، ولا دوموندو لا ناسيوناليتي فرونسيز، و هنايا عندكم دوموندي اون اوتوريزاسيون دو ترافاي، جو ديكلار ان شانجمون دو سيتوياسيون، و جو دوموند ان دوكيمون de voyage. Donc هنا بالنسبه لهاد لي شو هادو كتلقاوهم في لو سيت ديال administration etranger en france interieur.gouv.fr. وحنا في هاد لا فيديو هادي كما هضرت في لانتروداكسيون ديال لو سوجي ديال هاد النهار، هو ديكلاراسيون دان شانجمون دو سيتوياسيون، و سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم ان شانجمون دادريس. alors il suffit tout simplement de cliquer sur le bouton je déclare un changement de situation هنايا، و هنا كيعطيوكم بيان سور لا بوسيبيتي دو كونيكتي، سينو لما كانش عندكم ان كونت سي فاسي كتكتبو جوست هنا لو نيميرو دو فوتر نيميرو اترونجي لي كتلقاوه في الفاليداسيون دو فوتر فيزا، و هنا لا دات دو ديبي دو فاليديتي، لا دات دو فان دو فاليديتي، سينو لو نيميرو دو فوتر فيزا في الاول فاش كتجي هنايا لا فرونس ما كيكونش عندكم لا فاليداسيون، دونك كديرو هنا لو نيميرو دو فوتر فيزا، و هنا كديرو لي دات بزوج و كديرو كخيي ان كونت. دونك بور مون كا جي ديجا ان كونت، غادي نتكونيكتا و نوريكم la procédure qui rendit dire là. Alors, qui m'appelle comme se connecter Tinaya, la plateforme administration étranger en France, ou bien sûr, la vidéo qui m'a coûté pour le changement d'adresse. Donc, qu'est-ce que cliquez Tinaya là, je déclare un changement de situation. Il y a qui veut choisir le type de procédure, ou je déclare un changement de situation, domicile, situation familiale, il y a une semaine, là, c'est qu'elle est célibataire ou là, ou marié, l'état civil, ou là, je signale la perte, le vol, le titre de séjour. Donc, il y a qui veut je déclare un changement de situation, il y a une hadroualé le domicile. Donc, je continue, ou Tinaya, vous devez cocher bien sûr changement de domicile, changement d'état civil ou la situation familiale. Donc la vidéo va dire si changement de domicile, je déclare un changement d'adresse postale, ou là il y a comme l'ancienne bien sûr l'ancienne adresse qui est le ou à la préfecture. Donc il suffit en fait que tu mettes l'adresse هذه que tu تكتبوا في هذا الشون هذا و كتبدلوا بالنسبه للادريس الجديده. وابري كيعطيكم هنايا بيان سور دي جوستيفيكاتيف، اون فاكتور ديليكتريسيتي، اون كوبي دو باي دو لوكاسيون، كوبي دو كيتونس دو لوايي، و الا كنتو ايبرجي ا لوتيل دونك اون اتيستاسيون ديال لوتيل، ولا اون كوبي دو لا فاكتور دو ديرني موا، ولا
Hébergement chez un particulier, donc tu as besoin d'avoir des cartes, attestation de l'hébergement datée signée, ou la copie de sa carte nationale d'identité, ou la carte de séjour Diallo, un acte de propriété ou relevé de taxes d'habitation dans le cas de Melkeh, soit la couture locataire, ou la hébergée à l'hôtel, ou la hébergée chez l'habitant, donc tu as besoin d'avoir des cartes, ou ici, il fait un acte, bien sûr, qu'il y a un document disjoint, un document là. Ou mise à jour de mon titre de séjour, je demande la refabrication de mon titre de séjour. Bien sûr, il y a qu'à dire oui. Ou il y a qu'à dire le numéro de téléphone de radio contact confié. Ou après, donc, il y a qu'à dire comme le changement de situation familiale, donc, qu'à dire ou qu'à dire le changement d'yel. Ou après, qu'à cocher à la fin, à la case hadi, ou qu'à dire valider et envoyer. Donc, on va faire ces choses là, on va chercher la validation après, je vais vous dire. Donc, les champs que je vous ai montrés d'abord, donc je vais cliquer sur valider et envoyer. Ou Naya, déclarer un changement. Votre demande a bien été transmise. Vous allez recevoir un accusé de réception. Si vous n'avez pas reçu d'accusé de réception, vérifiez dans un premier temps la rubrique spam. Donc Naya, bien sûr, a dit l'accusé de réception. Et voilà le mail de KGCOM, donc qui confie la demande de changement de situation a bien été enregistrée et sera instruite par le service de l'État, ou bien sûr que vous serez informé de l'état d'avancement de votre dossier. Oui, les cas, bien sûr, des pièces complémentaires qui goulent à l'Algoumitiaïa. Donc voilà l'accusé de réception. Bah, l'accusé de réception, faut bien sûr le regroupement familial, les procédures, bah, le mail, ou la procédure a dit en cours, donc en cours de traitement de leur côté. L'image, bien sûr, le changement d'adresse, c'est de la méthode Hadi, ou il fait bien sûr le mail Hada. Donc, c'était la vidéo d'aujourd'hui, comment faire un changement d'adresse, les départements, qui s'aiment le site de l'administration. Donc, ou d'autres départements qui s'aiment par courrier. Donc, on a fait la vidéo, il y a le cas de qui dit le changement d'adresse en ligne. Donc, j'espère que la vidéo, tu nous تكون نال الاعجاب ديالكم وخليو لي ان كومونتير لي سوجي اللي بغيتوني نهضر عليهم ونتلاقاو ان شاء الله في موضوع جديد فيديو جديده وسوجي جديد حتى هو دونك خليكم ديما معايا